Kekelengen Tuhan, sipebagesi ka pengangkanta kerna bahan PJJ-nta guna minggu si reh enda. Kata Dibata si enggo itetapken ibuat i bas Kejadin 28 ayat 16 seh ayat 22. Katana bagenda, "Medak me Jakup jenari nina, 'I jenda kepe Tuhan. Ndai la kueteh maka Ia i jenda.' Mbiar ia nina, 'Kebiaren kap ingan enda. Uga pa pe rumah Dibata nge enda. Uga pa pe ingan enda pintun si talang kempak Surga.' Lampas erpagi-pagi keke Jakup, ibuatna batu si ibantalkenna ndai, ipajekkenna sada jadi sada tanda peringet-ingeten. Iamburkenna minak saitun ku batu e, tandana batu e enggo ipersembahken man Dibata. Ibahanna gelar ingan e Betel. Ope si e kuta enda igelari kalak Lus. Kenca bage ersumpah Jakup man Tuhan, "Adi itemani Dibata aku, janah adi ikawalina aku i bas perdalanenku, janah adi iberekenna bangku uis ras pangan, adi selamat aku mulih ku rumah bapangku, e maka Tuhan me jadi Dibatangku. Kubereken batu peringet-ingeten si enggo kupajekken enda pagi jadi sada rumah Dibata, janah kubereken pagi sepersepuluh i bas kasa kai si iberekenndu bangku." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tema si enggo ibahan gerejanta, e me kap kubereken sepersepuluh asa si ibereken Tuhan. Tema enda, situhuna enda kata-kata si ikataken Jakup i bas akhir dari, kai gelarna, perkataan enda ndai situhuna, ya. Jadi, gelah sieteh proses menuju perkataan Jakup si enda, situhuna nggedang turi-turina. Jadi, sieteh maka Jakup ras Esau rubat pasu-pasu dalam tanda petik, seh maka dengan strategi-strategi si isampati Ribka sebagai orang tuana man Jakup, seh maka pasu-pasu anak sintua si arusna kin man Esau enggo leben ialoken Jakup, me bage. E kap kin dasarna enda. Jadi, enggo merawa ate Esau, bunuhna atena agina, isuruh Ribka me Jakup ku rumah mama kalak enda i Mesopotami, ya. Jadi, isuruhna Jakup berkat i kutana enda ndai ku rumah mamana. Nah, jadi i bas dalan, bayangkenndulah enda erlajang me enda gelarna ku rumah kalimbubu bagelah. Janah lit perdalanen piga-piga dekah menuju Mesopotami, janah arus ia erberngi i bas dalan. Nah, i bas berngi e me ia tertunduh, ibantalkenna batu. I bas tunduhna ndai, ernipi ia talang langit. Begitulah kira-kira, ya. Ernipi ia, ih, medak ia. Sebab bas nipina ndai nipi si iakapna pe nipi si luar biasa mulia gitu, ya. Maka medak ia, ih, ingan Dibata kap inganku enda ndai gitu. Padahal menurut paham kalak enda memang Dibata e kan, ya, Dibata si gimana ya, si lokal-lokal tertentu. Jadi lokal ini ada punya Allah, lokal ini ada punya Allah, lokal sana gitu. Jadi i bas ingan sioh pasti lain Dibatana, i bas taneh si enda lain Dibatana bage. Pas bas ernipi Jakup ndai, ih, jenda pe kap lit Dibata gitu ya. Ingan enda pe kap taneh Dibata. Di situ muncul kesadaran baru bahwa Tuhan itu tidak terbatas atau tidak terkungkung dengan teritorial ya, tidak batas, la ibatasi teritorial. Kuasana melampaui Zebaot, melampaui semua bangsa di dunia, tanah di dunia. Jadi, ih, Taruhken Dibata kap aku, kan gitu. Kenapa Allah ada? Berarti Allah sedang mengantarkan saya. Allah bersama dengan saya. Walaupun saya ke daerah Mesopotamia. Kan gitu muncul kesadaran baru. Erkiteken muncul kesadaran baru enda, ada beberapa hal si tuhuna si, kai gelarna, si menjadi pengalaman ras respon. Pengalaman Jakup ras responna ketika dia bertemu dengan Allah. Jadi 16-17 inilah tadi responnya terhadap mimpi, ya, karena dia melihat talang langit. Ya, jadi dia sadar bahwa dia sedang dikawal atau sedang bersama dengan Allah. Maka pengalamanna jumpa ras Dibata e dibuat menjadi monumen sejarah bagi dia, 18-19. Jadi ipajekkenna batu peringet-ingeten. Gitu ya. Jadi pengalamenna i bas nipi jumpa ras Dibata e, dia tidak mau begitu saja hilang. Karena itu menjadi pengalaman yang supranatural bagi dia, ya, pengalaman yang hebat, yang luar biasa. Jadi pajekkenna batu palas, iminakina. Berarti sikap ka nge enda perlengkapen Jakup i bas perdalanenna, dia membawa hal-hal yang membuat dia bisa membangun imannya sendiri, ya. Babana ka minak, curcurkenna ku batu ndai, ilegitimasina bage la. Isahkenna bahwa batu si ipajekkenna e jadi batu peringet-ingeten gitu loh. Aku tidak akan pernah lupa gitu. Nah, kan itu komitmen atau penegasan, meterai gitu. Itulah yang dilakukan oleh Jakup atas pertemuannya dengan Allah. Dia harus selalu mengingat itu. Bage atena. Harus selalu mengingat. Jadi dibikinlah peringat-ingatannya gitu. Oh, e maka dung e lanjut denga. Jadi kalau begini kin ceritana, gitu kira-kira ya. Itu kan hasil pertemuannya tadi walaupun dengan mimpi. Kalau begini ceritanya, nina Daud, ibahanna sumpah gitu. Respon yang, ya, menurut saya paling tinggi lah ya. Respon kita terhadap sesuatu atau respon kita terhadap Allah yang mampu kita lakukan yang paling tinggi adalah sumpah. Sumpah. Ersumpah aku. Oh. Adi itemani Dibata perdalanenku, ikawalina aku i bas perdalanen geluh. Iberekenna bangku uis ras pangan. Empat, ya. Adi mulih ka pagi aku ku rumah bapangku. Empat. Yang di, kai gelarna, seperti sebuah nazar ini, ya, seperti sebuah sebab akibat, seperti sebuah, kai kin ngatakenca, ekspresi keimanan man Dibata. Itemani Dibata aku, karena dia kan butuh ini kan. Si empat e ia butuh. Dia sedang diungsikan ke rumah mamana yang, ya, notabene jauh, tidak jelas bagi dia. Dia meninggalkan ayah ibunya. Janah isuruh ka ia empo i bas ingan mamana ndai. Empo sendiri gitu ya. Iya, begitulah keadaannya pada saat itu. Kan berjuang sendiri gitu ya. Maka adi temani Dibata aku, ikawalina i bas perdalanenku, iberekenna bangku kebutuhen uis ras pangan. Selamat ka pagi aku mulih ku rumah bapangku. Ini kan dia mengungsi. Maka isumpahkenna. Satu, Dibata me pagi Dibatangku. Janah batu si kubahan ku peringet-ingeten enda pagi jadi rumah Dibata. Visioner. Aku akan membangun rumah orang bertemu manusia dan Allah. Batu enda sendah batu denga, tapi pagi akan menjadi rumah. Coba bayangkan. Luar biasa, ya. Luar biasa. Berarti memang menurutku secara pribadi, pada saat itu Jakup bervisi bahwa di sini akan didirikan rumah Allah. Akan didirikan rumah Allah. Jadi, kalau begitu ya, kalau visinya akan menjadikan tempat itu rumah Allah, ih, luar biasa kan visinya. Dan tidak hanya visi. Tidak hanya visi. Kubereken sepersepuluh i bas si ibereken Tuhan Dibatangku man bangku. Berarti aku akan mengambil bagian dan mengupayakan supaya batu ini nanti menjadi rumah Allah. Itu tekad, sumpah. Ini kalau kita pikir-pikir luar biasa ini. Sedekah enda sikit-sikit si kupahamilah, dan yang paling normal atau yang paling netral, persembahan persepuluhan atau persepuluhan itu adalah bagian dari ucapan syukur atau respon atas semua yang Tuhan berikan bagi kita. E kap maka GBKP dah kam katakenna bagin perpuluhen, karena di angka ini kan bisa kita menjadi berdosa. Sebab jujur kita, adi sepersepuluh ningen, ai ntah labo asa sibereken bage maksudku. Adi lit denga ka ngakapndu 5.000, 10.000. Adina kali sepuluhken kapndu 5.000, mai 50.000. Ma, asa ngenca uang masukta sebulan. Masuk akal kin kapndu e. Lit deba 50.000 gia berekenna ya. 500.000 ngenca masukna sada bulan. Makana di angka ini pun bisa kita berdosa kalau ini menjadi aturan main. Maka GBKP sipahami memang katakenna bagin perpuluhen. Tapi amin bage pe aku secara pribadi ngiahken kita kerina lah. Cocok kin siakap bage, bage maksudku. Nca lit ka si nungkunsa, terpaksa kin bereken persepuluhen pendeta nina. Uga nari me akapndu ningen? Enggo kuakap seri ras nungkun, terpaksa kin situkur belauna ndeta pendeta, bage. Maka masing-masing kita jawabsa. Adi bas pusuhku e, nina bas pusuhku e, sebagai anak yang tahu diri, nina bage bas. Labo terpaksa. Tapi panggilan atau respon atau ucapan syukur bentuk, salah satu bentuk rasa terima kasih. Kalau si Jakup sumpah sedekah enda, aku belum pernah juga sedalam ini bahwa persepuluhan itu bagian dari sumpah. Kalau kita diberkati Tuhan, diberikan kebutuhan, ditemanin dalam hidup, pulang lagi ke rumah Bapa. Cuma nah, gua kin kapndu enda ya, kerina diberikan kebutuhan, nanti pulang lagi ke rumah Bapa di sorga. Enggo asa kai kin si cocok sibereken ya? Aku pe, ya tidak mungkin aku kasih tahu berapa, nggak tahu aku berapa yang kita pas. Adi penukur belo. Lit anakta ngemo ras lit anakta dokter, dosen. Seri kin penukur belona? Belo seri nge regana. Tapi kalau kita bikin standar belo, belo seri regana. Kan gitu. Itulah respon hati. E kap maka di bas Perjanjian Baru, labo lit katakenna jumlah. Enda gia sisungkun, harus kin mereken kolekte hari Minggu? Itu menjadi suatu kewajiban ketika GBKP memutuskan salah satu pos pemasukan si banci mendukung gerejanta e me bagin perpuluhen. Tingtang pus nina iputusken, enggo menjadi satu panggilan. Langa di harus nindu, ya, kailah harus bai. Adi rehna bas pusuh nari, mana bisa diharuskan. Itu dia. Jadi adina sisungkun harus, ya, adi Jakup sumpahna, adi kita please silakan. Siapa ya teta? Kita mau berikan persepuluhan ini tergantung, ya, kualitas atau nilai persepuluhan bagi kita menurutku sangat berelasi dengan jumlah yang kita berikan. Kalau kita anggap persepuluhan itu penting, pasti kita upayakan yang terbaik. Adi siakap pe e beban, pasti kita menghindar dari situ. Ya, gundari terserah kita, siapa pe labo dalih. Me ibereken Dibata kebebasan. Tapi renungan enda nuduhken arah keputusan gerejanta salah sada pemasuken guna nggenepi kiniperlun program ras kerina si lit bas GBKP, salah sada posna kerja rani, persepuluhen, kolekte, e si galangna. E maka arusna muat bagin kita kerina kan gitu. Semangat kita. Gundari sisungkun, enggo kin temani Dibata kita? Enggo kin iberekenNa kebutuhenta? Adi lenga bias, la pedah pe lo dalih. Tapi adi enggo bias, mari ras-ras kita. Batu peringet-ingeten enda jadi rumah Dibata. Rumah Dibata enggo pajek piga-piga. Si enggo pajek e perlu pemeliharaan. Me bage. Si langa pajek e ras-ras kita majekkenca. Rumah Dibata e bukan hanya rumah perton, tapi semua jemaat Tuhan. E maka persembahenta ipergunaken atau persepuluhenta ipergunaken untuk semua keperluan program, untuk, kai gelarna, menjaga iman gereja-gereja kecil, orang-orang yang ada di persekutuan gereja itu. E bagem sekalenda kekelengen Tuhan, sibuat ka baginta dengan penuh sukacita. Tuhan memberkati. Bujur.